Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onárar muntu ar kessú kúcir mikká loiyóre hotá hoiyúm. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bout din foijjonto thaimor uore ai no fari, halote mojburani. Bái ain, añára Rohingya koume bout zone bout dhoilla acá loiyóre dec bidecor mazé ham gorir. Bout dhoilla bout dhoilla acá loiyóre. Añára decor mazé mujahede añárar Arkanore azad goríbou, Allar hukum óile añára decót zaigói faijjúm. Decót zaiyóre ódode nizor decór meçir mazé añára dhudu kélai faijjúm, añára dhan kélai faijjúm, añárar maa bafor hobor ziyarot gorí faijjúm, añárar mosjidor mazé nuwás fori faijjúm. Endilla hoiyóre entezar gorídde bái ain beca beci asé. Tóile cótor mazé 50 percent foijjonto endilla acá loiyóre ham gorédde fura duniyar kuna kuna endilla yó asé. Honó halotor mazé añára Rohingya koumor acá ziyán goijjí, yián bettó no zaibou incállah. Arkanor zobinot ehónor hálot zendilla niki guzorer, e guzora loiyóre añárattún beci din no lagibó, añárar hók añárattú loite, ar añárar hókkor mazé añára zaiyóre bosot goitté. Na bóle kiyólla, añárar Arkan Rohingya Salvation Army eddur mozbut, tóile yiántu dui ek dinor bútor ziyán niki hóbor faiyí, hóbor loiyóre malumat ziyán niki goijjí, yiánor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army eddur mozbut, incállah taala añárar Rohingya koume aiyédde thaimor mazé, giyóide thaimor mazé añára zindigit gorí faijjum de yián acá dó no accíl, añárattún yián dilot dó no accíl. Kiyamot foijjonto añárattún Mok Bormar gulami gorá táa foribó de falla, endilla ekkán añárattún dilot mazé accíl. Gorá no foribó incállah. Kiyólla Rohingya koumottún ehón mara de mora yián zeén niki mesal endilla. Añára Rohingya koumottún ekkán sóbabik, sóbabik, ene sádharon na, añárattú beci honnán sole. Beci sole de añára Rohingya koumottún. Azi nebbar bazar gorón, bi nebbar bazar gorón, ano duanot zai saá hon, fottí din asé de maincóttu, yián ekkán sádharon na ham. Endilla añára loiyó, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr hálot direct endilla óiye ehón. Zeddúr niki Arkan Rohingya Salvation Armye dak diyóre raikké, eddúror bútore Mok hátiyar dóre yá hodin fura di háibolla tuai no háiba, taráre tará zaigói, taráre tará zargói. Tóile endilla, endilla de gorí féille gorér, éçe bútore dú dú balossor bana foribó de, banaibó de, endilla thaim uggúa, muúntu aiyér de thaim uggúa aiyér. Cómor entezar, already beggún ar honó ekkán ufuron sára Arkan Rohingya Salvation Army endilla standby óiyore, ready óiyore boi roiyé. Ar Rohingya koumor Arkan Rohingya Salvation Army ehón sailé ziyán hoó yían gorí faribó de éçe bútore. Ar nogorí entezar gorédde kiyólla, ekkán Musulmani kanun loiyóre, Kurani kanun loiyóre, mujahedor kanun loiyóre, ziyán niki gorá forer, yián gorédde tolla bóli, añára onorattún saite saite, fúnte fúnte ekkán berot ói giyói de. Ar fúinto mone nohó fán óiye dé. Tóile yíanolla añára Ruáingga koumor fuain ze duggúne dec bidecór mazé Arkan Rohingya Salvation Armyre ape gorír, modot gorír, ar ítarar abas loiyóre añára duñrir, ar ítaralla ze zeddúr fari, eddúr abase fari, thiañye fari, modote fari, añçaye fari, rote bole fari, zeddún ham loiyóre gorí fari, endilla agottúnare 100% goríyore, bec goríyore, añára muúmikká zaiyum buli acá gorí. Aññí óite onoráre, Allaye beggúnoré e Arkanor hók yián loibolla añára fottek zonoré sabet kodom táibolla Allah toufik douk. Toi yíanolla mor bái ain, Arkanor zobinor mazé age añáráre uggúa dóñk dil, ódode Ruáingga koumor fuainde dóñk di, saikkára mani mari, ek gañtor mazé 20-50 zonor dóre diya bái, íba honnúa RSO. Tóile endilla RSOr endilla fathi noó ehón. Ehón RSOr endilla fathi noó, íba Arkan Rohingya Salvation Army. Tóile íba endilla nam, endilla nam uggúa, endilla logo ekkán, endilla bot ekkán faiyón de yían dil biri no accíl añára onoráttun. Allaye añárar bordaré, añárar Ruáingga koumor bordaré yó ódode fura duniyar muúntu dhíkalar ói giyé goi, dhíkalar gorí diyé. Tóile añára Ruáingga koum azadi faiyum no ni? Añára Ruáingga koum ódode decóre azad gorí faiyum no ni? Añára Ruáingga koumor mujahid ókkolor kún ókkol, lou ókkol Arkanor zobinor mazé foijjé de dólla. Añára fottí ekzone dua goríyum, Arkanor zobinor hók loiyóre, añára fottí ekzonoré añárar decót añáráre loi zaibo bolla. Añáráre añárar decór mazé loi zai baade añárar háyat furó, añára éçe moriyum de. Añára dec bidecór mazé añára zedún bái ende niki Ruáingga koumor hókolla buli decór baáre nela foijjé, íinoré abar wafes decót loi zaiyóre modot goró. Te yar baade aññí Arkan Rohingya Salvation Armyre yó e bisargán didde, zibá niki zero pointottún RSO-ye mastor Dil Mahamudore loi giyé goi. Ar ginor hotá to íbar bisaró onoráttu sai. RSO zodi zendilla ettefak goríbo gorók, ettefak saibo soók. Arkan Rohingya Salvation Armyr bútottu honó lidare, honó zimmadare, honó kiya zodi tará loi ettefak hoódde zodi óile, ettór mazé Ruáingga koume tuáñralla difaid goríbo. Kiyólla? Anoile tuáñra ehón gorí do taráttun fusár lo, añárar mastor Dil Mahamud hoçé de yián. Ki mari félaiyé, ki añzai félaiyé, ki bon gorí raikké de. Mastor Dil Mahamudore aní dito hoó, Arkan Rohingya Salvation Armyre hoóidde. RSO-re onorá hoó, onorá eçé kessú kessú zimmadar ókkole RSO-r fisé fisé gúrodde yián dahá zar. RSO loiyóre milamici óiba buli hoódde fúna zar. Mohor RSO loiyóre milamici ódde endilla zimmadar zin asó. Añára íinoré añára kessú nohoiyum. Añárar zibá niki main gujja Abu Ammar Jununi Hafizullah. Íbar mukóttu zetodin nofúni, etodin aññí ettefak nobuzí. Íbar loiyóre zattú hotá hoó foré, ítara dunúzon ódde dol óiyoré, endilla zodi bukot bazaiyé dé, endilla ekkán zodi bidiyo zodi fura duniyar muúntu uiththé hoilé, tóiyoré añára etek gorí nozaiyum dé. Ar onorá éçe nisor gúne honó kiya zine niki, zine gorór ere, honó kiya, endilla zodi les boçódde zodi óile, ar tuáñra agottú fusár loó de, mastor Dil Mahamud hoçé, mastor Dil Mahamudore koumor muúntu aní do. Yar baade tuáñra loiyóre añára hotá hoiyum, añára hotá nohoiyum. Yar baade zaiyóre tuáñra Arkanor zobinor mazé théng di faribá, ar noóile théng di nofaribá. Hotá juab endilla. Zodi éçe yó Onorár loi konthák nogoríyoré, onorár loi honókkán endilla milamici noóiyoré, Arkanor zobinor mazé zodi RSOr bij zodi théng di faijjó hoilé, tuáñráre izara dhakiyum. Arkan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkolóre izara dhakiyum. Ze gole taré mari félaiba de, ze gole taré mari félaiba de. Yián dec kár? Arkan Rohingya Salvation Army. RSOr ek kañí uddúa eçé Arkanor zobinor mazé no zaibo. Añáráttu RSOr endilla mujahed no lagibó, no lagibó. Toi aññí acá gorí de Arkan Rohingya Salvation Army yó yiánoré sek gorí saiba, mastor Dil Mahmudor yiánoré. Onorá uda añáráttu lager de no, mastor Dil Mahmudor fura koumottú lager. Íbar ehór abas 10 lak tiañ, íbar uggúa lekár okkór eéne sádharon maincór 10 lak tiañ. Endilla uggúa manúic nizor koumor fuainde azai felon hoddin beci tof befar, beci tof befar. Toi yíanolla bóli ehón añára abbar rasmotor mazé lamir, RSOr lla bóli onorá yó eçé Arkanor zobinor mazé théng dito no diba, añára yó ítarar fisali, ehón Rohingya koum abbar fisali lamir. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.